Halo teman-teman. Widih. Wah, ada mobil juga teman-teman. Wah, kira-kira mobil truknya mau kemana ya teman-teman? Wadidaw, keren. Ayo kita ikutin mobil truknya ya teman-teman. Wah, mantul. Wih, keren ya mobil truk gandeng teman-teman. Wah, wididaw, ada mainan warna kuning. Widih, ini ada eskavator atau mobil beko teman-teman. Wadiduh, keren. Wah, warna kuning ya teman-teman. Wah. Wih, kita masukkan dulu ke dalam mobil truk ya teman-teman. Wah, mantul, tempat muatan eskavator ya. Wah, kita lanjut lagi teman-teman. Wah, mau mencari muatan ya. Sekitaran sini masih ada toh enggak ya teman-teman? Wah, apaan nih teman-teman? Wadidaw, ada warna hijau teman-teman. Wah, ini mobil truk pasir. Widih, mantul. Dapat truk pasir teman-teman. Dapat truk pasir warna hijau ya. Ayo kita masukkan dulu ke bak mobil truk teman-teman. Wah, kita mau lanjut lagi ya. Wah, mencari mainan teman-teman. Widih, keren ya teman-teman. Wah, mobil truk gandengnya mau mencari muatan lagi ya teman-teman. Wih, semoga di sekitaran sini masih ada teman-teman. Wah, wididaw, ada warna kuning. Widih, mobil balap teman-teman. Wah, mantul. Dapat mobil balap warna kuning. Widih, keren. Mobil balapnya kita masukkan dulu ya teman-teman. Wah, masukkan ke dalam truk tronton. Wih, mantul. Ayo kita lanjut lagi ya teman-teman. Buat mencari mainan. Widih, ayo kita lanjut teman-teman. Wah, kayaknya menemukan sesuatu ya teman-teman. Wadidaw, banyak mainan. Wah, masuk. Wih, keren nih teman-teman. Ada topeng Power Ranger ya. Wadidaw. Awesome! I told you, but that's not all. I have a couple more friends. Widih, mantul. Ayo kita lanjut warna biru teman-teman. Wah, ini mobil molen atau mobil mixer. Wah, keren. Kita masukkan ke dalam bak mobil truk ya teman-teman. Wih, muatannya hampir penuh. Wah, ini ada apa lagi warna hijau ya teman-teman. Widih, mobil monster. Wih, mobil monster warna hijau ya teman-teman. Wah, kita lanjut lagi ya. Wih, ada warna kuning. Wih, dapat motor trail.
Wih, keren ya, motor buat main lumpur teman-teman. Wah, mantul. Ayo kita lanjut lagi ya. Wih, ini bulldozer buat menggarukkan pasir teman-teman. Widih, mantul. Dapat bulldozer buat penggaruk pasir ya. Ayo kita kumpulkan dulu ya teman-teman. Wah, mantul. Wih, ada warna biru ya. Dapat mobil box kontainer panjang teman-teman. Wah. Widih, mantul. Kita kumpulkan dulu ya teman-teman. Wah, dapat banyak mainan. Wih, mobil truknya sampai penuh teman-teman. Wah, masuk.